Lah iya kan juga Eti, mertuanya Nori. Mertuanya Nori. Lah iya masa Norai, emang Nori. Makanya namanya Nori kalau pagi dia suka berbunyi. Ayo cepetan. Nggak, lu gue ceplok lo. Tuh. Belum distempel lo kali. Tuh, lu tanya sama Pak RT, kalau kurang lu minta sama dia, jangan minta sama gua. Ayo, minta sama dia kurangnya. Nggak mau. Mengapa nih, ngapa sih dia? Minta 6.000. Gini hari baru bangun tidur disiram mamanya. Nangis bukan sama sepeda. Nah, Ayo. Buat bertingkah lu. Udah, biarin lah, udah urusan bawa ke sana. Lah itu duitnya 3.000, emaknya. Duitnya 3.000 sama siapa? Sama emaknya. Mamanya? Iya. Biar dia menjanda ini. Lah. Ini sepedanya, lah, Bu RT bagaimana? Sepedanya belum ditambel. Lu udah banyak akal lu, gue tau lu. Emang lu lagi demen setil lu. Baik, jajan, jajan.